ka Israeli akaka mukunena kuti ka Israeli ka si Israeli yayi. Pali ake okonda Mulungu kwambiri akuzona opemphera kwambiri. Israeli uyu akunena Americayo. Israeli uyu akunena amene wakunena kuti Israeli uyu akunena ali ku Ulayayo. Ngwabodza. Israeli amene timadziwa ife nkhondo zake zinali zolimbana ndi anthu amene atenga malo awo. Ndiye 1948 Israeli amene tikumuona panowe anapangidwa 1948. Now most of our prophets and pastors akukhala muzigololo, akukhala akupha anthu, akukhala ma business yogulitsa chamba ndi ma drugs ambirimbiri all over the world. Msanamizidwe ambiri wasakulemera wamba, akulemera chifukwa chokuti it's either kugulitsa ma drugs kapena kugulitsa vanthu anatsika nang'ono. Amene ndithu ndi Peter Sambo, amene ena tikumudziwa kwambiri chifukwa ali ndi nyimbo imodzi yotchuka kwambiri imene kumapeto kwa chaka chilichonse anthu amakonda kuimvera tikalowa mchaka china. Ija amati tachilowa chaka china, tachilowa chaka china, tizitokoza Mulungu. Nyimbo imene chayo, yes. So amene ndi amene anayimba ndiponso ndi musician wa gospel yemba nyimbo za Mulungu. Komanso ndithu anali limodzi ndi a prophet shepherd Bushiri. Ku South Africa komweko wakhala ndithu nthawi yayitali. So apapa abwera akuti afuna aulule zina zakeso. Chilungamo chimawawa. Pena zimandivuta kukamba chilungamo. Anthu andifunsapo kwa zaka zambirimbiri kuti Asambo kamba na chilungamo. Chilungamo chopweteka. Chilungamo chimawononga anthu ena okuti siziwakhudza. Ena oti anangogweramo mwangozi. Koma chilungamo nchofunika. Bwanji lero ndikambe chilungamo. Ndikudziwa kuti amene ndimawaopa ine, amene mumaopa inu alipo mpano akuoneranso izizi. Koma at the end of the day chilungamo chimamasula. Pali anthu ena ake amakamba zokuti iwe Galatiya unagwa, iwe Galatiya unataya chipangano. Kodi Galatiyayo oyamba kugwayo ndine? Sine alipo ambirimbiri. Koma mudzifunse nokha kunena kuti kodi Agalatiya amene anataya chipangano amakamba zotani? Amafuna ubwino wa Malawi kapena wa anthu a dziko lapansi lino kapena chani? Agalatiyayo ndio ine ndimafotokoza kunena kuti simply I think ineyo ningovomereza ndinagwa. Koma kugwa kwake kusinagwe m'manja mwa Mulungu wanu. Because Mulungu amene ndimamudziwa ineyo ali mbali yanga every day. Ndimakhala nyumba mwanga usiku kukhala pansi kupemphera. Mulungu yemwe amene amakumvera ninuyo amanimveranso ine ndipo sasankha. Ndiye ndakamba lero zinthu zakuti ndinanena kuti oyimba amene panga ndalama ndi zoyimba ochepa sangavomereze, zingavute kwambiri kuvomereza kuti ndalama zawo sanapange kuchoka kuimba. Ndalama zawo apanga chifukwa chokuti akugwiritsidwa ntchito ndi maprofeti ena ake, amene maprofeti akugwiritsidwa ntchito kuti asinthe ndalama kuchoka ku Malawi kupita kunja. Forex.
nepakati pa pakhalankhani akuti forex kusowa ku Malawi, forex kuvuta mwakuti chimene ngakuwuzeni chokuti ndalamazo akudziwa ine ake amene akuzipititsa ndalamazo kuti zikulowera kuti they know ndipo asakunamize nisulusa akudziwa kumene ndalama zimapita. Every president amene wabwera ku Malawi, kaya ndi wakaleyu Domingo, kaya ndi nzake anabwera kale, kaya ndi president anga apita Mutharika, they know mmene ndalama zimasowetserera Malawi. But at the end of the day, ngati sitikonza zimene zizi, basi ndife Malawi tidzingolira ena ake akupanga ndalama, tizingokhala chonchi. Ndawapsezerapo ine mwina mmaona ngati kuti kukhala chinthu kaya panopa lero andiphe chifukwa ntchito zawo ndi zakupha, kuba ndi kuononga. Ngati iwo akufuna kuti andiphe chifukwa akanikapo kundipha ku Botswana, akanikapo kundipha ku South Africa, akanikapo kundipha ku Malawi. Ndiye pali anthu ena ake akuti ntchito yawo ndikuti apope anthu adzioneka ngati anthu a Mulungu, koma ayi tisanamizanepo, palibe za Mulungu pene paja, palibiretu. Kaya ndikamba za ndani mupanga masamu anu nokha, ndipo makoti aku Malawi amene zanga ujandani Alexius Kamangira akumanena makoti akubanja avomereze kunena kuti ife ngakuba, ndipo kuba kwako timakudziwa Malawi. Akabayiba ife Malawi timadziwa. Lero tikakamba ndesi ndikamba zakubako ka kundalama za anthu, ndikamba zakuba ku uzimu, chifukwa anthu ambirimbiri amene mwakuti ineyo za chalichi ndathana nazo, ndilibe nazo ntchito. Ena ake amabwera ndi umulungu wawo wabodza umene anaphunzitsa umulungu ndi weniweni zopusa mupanga zopusa kwambiri. Sikupusa kumene ndikuyamba apaku, koma honestly as not dziko linamba kutha kalekale. Nthawi ya Yesu anana kuti nthawi yatsala pang'ono kale. Tsopano nthawi ya Mulungu ndi nthawi ya dziko lapansi ni nthawi zosiyana. Wina akamati yayi dziko likutha, Mulungu amati yayi dikirani kaye. Pali ananga ayinapita Sambo, ayina metaphor okuti ndiyena kupulumutsa. Ndi chimabwera china chake chingobwera ndi uzimu wake wabodza. Yayi iwe unagwa m'manja mwa Mulungu, iwe m'manja mwa Mulungu munamo unaonamo m'manja mwa Mulungu iwe. Unaonamo m'manja mwa Mulungu iweyo kuti nzako wagwa. Tsopano iweyo uli ndi spiritual meter, iweyo za uzimu wanzako uli nayo. Tsopano wainyamula ya spiritual meter iyi, awawa anagwa, awawa ali bwino. Stupid. Amakuphunzitsa uzimu ndani? Stupid. Munthu amene akudziwa Mulungu, you don't point fingers kwa wina kuti ayi inuyo mwagwa, yayi inuyo sizikuyenda mu uzimu. You are stupid, very stupid. Chifukwa tsiku lakumwamba palibe sokuti iyayi Ambuye awa amapanga zakuti ine amapanga zotere, iwe nopusa. You are very stupid. Ngati ukupanga measure uzimu wako chifukwa cha wina wake. Ndani maraba kuti kuyambira tsiku limene nanena kuti gospel music sindikupanganso,
anakamba mbiri yayi ife tinazolowera. Now that's religion. Religion is tradition. Kunena kuti tinazolowera zinthu zimayenda motere. Munthu amachoka ku secular kubera ku gospel. Akachoka ku gospel silidzala pitaso kuti. Otherwise ineyo ndikuti nachoka gospel ko nenane nakuti ku gospel ko mukuyimba secular, ku gospel kwanuko mukuyimba secular. What I'm trying to say ndiye kuti inuyo oyimba gospel mukunyenga, mukumwa mowa mobisala, munapanga timakalabu tanu tokuti ngati pali ethero kamwendo banda ndete papezeka wakuti. Ngati pali kamuzu barracks kulilongwe kapena Great Angels papezeka wakuti. Zibwana zokha. Zibwana zimene mupangazi. And yet pali anthu okuti ayamba gospel music chifukwa chokuti afuna atumikire Mulungu, mukuwapanga sideline ambirimbiri. Pali ana ali m'midzi mwake ndikunena Mchesi, ndikunena area 49, ndikunena area 23, ndikunena ku Blantyre Chirobwe, ana okuti sanatchuke mukuwapanga sideline chifukwa chokuti inu munapanga dzina. Ndi mukapanga dzina akakufunsani amene akupanga ni buku kuti chilenge smartist anji iyayi kamuzu barracks, inu asilikali amangovina mwina gulu lawo lonse pali wa Mulungu mmodzi amene ndikundziwa chimwemwe basi. What the zopusa basi. Yayi gospel yake iti. Ana amene akuimba gospel ajina ndani uyu Samunjura nzake yu ndani uyu amemba gitara kujani. I mean ana amene akuimba gospel, you can't even put them in your poster chifukwa chene mukudziwa kuti akangoimba amene aja iniyo zanu zata. I remember back in the days a Great Angels analira na pepana ajina zonda nduna chilungamo analira na concert yao that was kind of launch yao imeneje. And yet nditangoimba I remember anthu amaita nanu malizise ni Zimbabwe anandiuza mawu kuti iweyo ayayi sizakwinana soft show yathu mpaka lero sananditane mpaka na kusiya gospel. Ndewe nake ngumandifunsa kuti yayi gospel munasiranji iyayi akulu adona amene mandifunsa mafunso amenewa zopusa simpanga nawo. At the end of the day utumiki si ntchito ndi utumiki simple. Ndemu mbanga zanu zopusa anthu osatha kuimba mukumayimba kwambiri m'mashow. Ana amene amatha kuimba simukuwayitana chifukwa mukuopa anawo akuposani. No, that's not gospel. That's not God. Chifukwa Mulungu mission yake ndiyo kuti asinthe miyoyo ya anthu ambirimbiri. Satana aluze, Mulungu awine, anthu azipita kumwamba. Now inuyo mukupanga zokuti gospel. No, sorry. I know kuti gospel ndinanzanga abwino okuti ndilibe nawo chifukwa limbani simenti. I don't have a problem with you. Bwana, I don't have a problem with you. Inuyo munagwira Yesu ndipo simunamusiye. Lloyd Piri simunamusiye Mulungu wako. Zitavuta ziwiri zitatu banja lako litavuta, you never left the Lord. Nchimene chimapangitsa munthu kukhala pamwamba. Ndepali ena zitsiru zina zake and ndinena kuti zitsiru zikutenga utumiki wa Mulungu kukhala chopangiramo ufani ndiwo zawo on a daily basis. Mulungu sanalolepo kunena kuti utenge utumiki wake usandutse chopangira chakudya chako cha tsiku ndi tsiku. Chifukwa chake Abraham, Yakobo, Yosefe anavutika.
kupeza chakudya. Chifukwa Mulungu ananena sinimapanga provide chakudya chokha, ndimakupatsa chimene chikupatsa chakudya. Now if God gives you a channel to make moyo wako, to make your life, and iweyo kugwiritsa channel ija imene Mulungu anakupatsa ija kupanga chakudya chako cha lero, you're stupid. Ndiwe munthu opusa kwambiri. Amene akundidziwa ine ndakhalako kuphiri kuchilobwe kwa atamaona namaona kuntunda kwambiri. Loyali phiri was staying pamusi panga, amapemba Kosteni amakhala kuntunda kwanga, then nadutsa malo amakhalawo kukakhala kuphiri mbali mwa phiri. Zinthu zinandivuta, and yet nthawi imeneyo Akhristu onse analipo, kuyambira akuluakulu amipingo, kuyambira amene anali abusa anga komanso zina. At the end of the day, tikakhala pansi nkundiona ineyo ndikatenga kamowa kanga, ndikamakamowa kanga, then pamabwera Khristu enake anzira kwambiri. They say, iyayi inuyo munatayika m'manja mwa Mulungu, bwererani m'manja mwa Mulungu. Mutimo m'manja mwake iwe. Mulungu amene ukunenayo ali umu. Ali mumtima mweyo. Kama niyankula tsiku ndi tsiku. Mapeto wake palina ake akapya, chifukwa chokuti pali wina wake lero ananena akuti ati yayi ukapeze deliverance ina akakupempherere. Namuza kuti no, that's my problem. Vuto langa lalikulu ndimenelo. Ndikapeze munthu andipempherere, akupempherera chani? Pomwe mkati mwanga muli Ambuye Yesu, mkati mwanga muli Mzimu Woyera. Uchitsiru wanga ndi wanga. Ngati ndikumwa ndi mavuto anga, si a Mzimu Woyera ali mkati mwanga, si a Mulungu ali mkati mwanga. Chimene ndinasankhira kupanga chimene ndikupanga lero si inuyo. Ndinasankha chifukwa chakuti ndimafuna inuyo musiye kundiwerengera pa gulu la anthu opemphera kwambiri. Musiye kundiwerengera pa anthu oyimba nyimbo za uzimu. Mundisiye. Peshe sinabadingo anamangapo zimenezo munamuvomereza iyayi uyuyu amayimba zonse. Malemu Lucius Banda anapangapo zimenezo munavomereza kuti awawa ndi oyimba zonse. Kodi chikuwa ndikani kundivomereza ni nchani? Mpamene mudziwe kuti si aliyense amaimba gospel ali wa gospel. Ineyo ndi wa gospel weniweni. Aliponso ena angapo. I can call Kondwanichirwa. Kondwanichirwa ni mwana amene ndamuona kuyamba. Alanichirwa ana amene ndaona kuyamba. Koma ananyamula zinthu zazikulu zokuti akalakwitsa chimene dziko lapansi limaona ndi kulakwitsa kwawo, osaona ulemerero umene anyamula. Izi ndi zinthu zokuti abusa anu sangakulalikire, sangakuze. Ndinayika post lero ndibwerere komwe kuja yonena kuti palibe amene ku Malawi analemera chifukwa cha music. Mwina ndinganene Zeze ndinamutchulapo, kumana Zeze ngati pali mwana walimbikira pakatipa ndi Zeze. Namadingo ngati pali mwana walimbikira pakatipa ndi Namadingo. Ndi tindalama tawo tikopatsa kena kake. As much as Zeze ali ndi Dorothy, we all know kuti Dorothy wakhala ndi ndalama zaka zambiri
zambirimbiri kuyambira kashigeti ja kubwerera uku Dorothy wakhala ndalama. Amuna mizirapo zambirimbiri yayi wabandalama kashigeti kaya ndizoona kandi zabodza ndilibe nazo ntchito. But at the end of the day, mkazi uja has been able to keep his family pomwe enano timabanja tanu tammakwalala mukanika kusunga. Kabanja kuti tuja utaka nkukanika kusunga banja loti mukuja utaka koma tsiku kuja iwaja akuja zonona iya mwachidule ifeso kunoko tuja zonona komano tikukwanitsa kusunga mabanja athu. Ndiyankhula mwachidule anthu ena akamali ku UK kuno mwina atha kundida fanya mawu amenewa koma at the end of the day ndi amalawi ochepa amene achoka ku Malawi kubwera ku UK amene anabwera okwatira kapena okwatiwa amene mabanja awo adakalipo ochepa kwambiri, and ineyo ndi mkazi wanga ndi one of them. Chinsinsi chake nzakuwuzani tsiku lina ambiribiri asakunamizeni mazi ankolo anu azi anti anu kaya chani kuti anabwera ku UK kuno akukhala limodzi akugona zipinda zosiyana. Why? Simply because kunoko dziko lino limasintha munthu. Utabwera ndi mkazi wako bwino nkukhala kunoko mena makhalira aliyense koma at the end of the day amene kuyenda naye pambalipa amene kumwa naye mowa ucheza naye akumfuna mkazi wakoyo chifuka lake linatha banja. Ndina wanzanga mbirimbiri sadziwa ni madziwa amanaona kape ine sikape ni madziwa nimatha kuwauza aseta nditumizira kwa 10 pounds ndashota lero ndeno omwe wamayimbira akazanga kuseri amuna anu aja kufuna kanene pounds ngalu mweku alla amona ngati siri madziwa timadziwa. So at the end of the day abale anzanga mukamasirira zobwera kuno ndikuyamba ndinanena post yanga yakale kunena kuti ndikuyamba podcast ina yake ndidzipanga pa YouTube ndidzipanga pa Facebook pa Instagram. Ndikufuna ndikudziwitseni kuti kodi kubwera kunoko mutha kubwera bwanji komano apart from kubwera ku UK kodi kundidzakhala kunoko mungakhale bwanji nchifukwa chani malume anu achimwene anu ankolo anu azilamu anu akhala kunoko zaka osamanga nyumba ku Malawi. Nchifukwa chani akhala zaka osapanga chitukuko chilichonse. Nende kufuna ndikupatsani ma pointers awiri atatu in the next episodes amene ndikuyamba pa Facebook. Tithandizane because all the time nimalandira ma message inbox kuti tatithandizeni tibwere kumeneko tipeze mwayi kuno sikumwamba kuno kuteba asaza kunamizeni wina wake ku UK kuno kuti yayi ndinabwera kumwamba aunama. Kuno ndalama iliko koma udziwe kuti 3/4 ya ndalama yako imathira misonkho marenti mabilu watsalako ndi amakuza agogo ako tandigaireni kwa ndalama ndipangeza kuti mayi yako azing'ono ako aziphwako azibwenzi ndi choncho inu amene muli zibwenzi mwa. So all I'm trying to say is ngati ufuna kubwera kuno bwerani ndipo nkhondo iyamba pompano sindikuopsezani nchilungamo iyamba posachedwa pano. oyimba ku Malawi
pali kachisimo kena kekalowa ku Malawi kakuti oyimba amapeza ma manager achina pemphero mphande acha achina Wisdom Wizi wa Pixe achina achina Yola Mukawanga achina ndani achina Tonderai and oyimbawa akumapanga ma deal ni makampani ndi anthu andalama achina Mpinga Njira achina Trifoni awa amene ena ake akumayimba nyimbo zawo Trifoni chakuti oyimba aliyense ku Malawi panopa akutsatira munthu wandalama amene ndalama zokwanira ampange sponsor aoneke ngati munthu. Trust me, ndanena koyamba kunena kuti palibe oyimba anapanga ndalama kudzera mu nyimbo oposera Lucius Banda. I don't think so. Bile Kaunda anachoka kwa Lucius Banda anapeza ma contract yake ukumba zitsime otani alo MP Chibanda. Bile Kaunda ulowa MP sana kalemera chenchicha nde pali wena utanalowa MP oyimba omwewo akhala ngati kuti ni masikini nawonso ngati ine ndemwe, chifukwa chokuti nzeru zimene ali nazo Bile Kaunda zopangira business ndi zimene ali nazo agwaladi zomakataitsa njinga kumowa nzosiyana. Ndikuwuzani ase gwaladi nimakonda kwambiri koma no, don't take this personally. Anzano afapo chifukwa cha khalidwe limenelo. Ife takhala moyo wa dziko lapansi for 46 years pano, tanyanyulapo anthu atilembapo inu sana kulemba ni news chonchija. Ife atilemba every weekend achina Idris Nasa. Idris ulipo kumene uliko? Idris Nasa kulemba ka weekend times kaja ndi anzake ngapo timati kumadzuka mama kumapeza kuti atilemba maskando amene timachita dziro lake kumwamuwa pa stereo kati kwakuti kati bawandiro kaya kuti amatilemba. Inu muli mwaye china gwaladi udatchuka chifukwa cha ife tinakuyika ni nyimbo zanu pa wireless. Oyimba ambirimbiri palibe nganame nayika nyimbo zake pa wireless without asking for anything. Nde kutchuka kwanu ndi kwa ine nkosiyana. Ine ngotchuka, ine ngodziwika, inuyo ngobeba chabe. Kunaleka mwana kena kake timati Mafunyeta. Mafunyeta ni makhala naye limodzi mu area 18A. Mwana amene uja nthawi imene ndikugwira kwa prophet wina ake anatchuka ku South Africa ka ku Malawi, amafuna kumangidwa ku South Africa prophet wina ake. Nde kupezeka kuti Mafunyeta ndikamachoka ku nyumba kwanga ndimandidutsa pa njira pa nyumba pakwawo. Nde anamba amandipatsa moni. That's the way ndinadziwa ndi Mafunyeta. Ndinamuwuza kuti kudziwa kuti nyimbo zako ndimayika pa wireless ku MPC udziwa ndimayika kwakuti yaya ankopita ndimadziwa. Ndati lilipo tsiku limene ndakuyimbira phone kuna ndigere ndalama akuti ayi. Ndati chimene ndili ine chimenecho. Kuthandizana akuluakulu sikutengera kuti wakuthandiza ndani, wapindulako chani, wadyako chani. Amalawi even ku UK kunoku ndibwereke mawu a Madam Jane Ansah amene anandiuza mbuyo mwezi watha atabwera ku UK kuno. Ndinafunsa funso ndi anandiyankha funso langalo kunena kuti anthu aku Zimbabwe amagwirizana amathandizana kuti wina wake achite bwino. Pagulu lawolo anthu aku Ethiopia, anthu aku Somalia, anthu aku Zimbabwe, anthu aku Zambia,
anthu aku South Africa amathandizana. Malawi njala, nthenda, nsanje zinativuta mpaka lero. Kubwera kuno komati ndikanthandiza uyu, kodi ndalama yandibwenzera? 1 2 kodi akuti zakuti za yeyo ndinkhulupirire? Dzamfusa ni Bushiri, mudzamfuse Bushiri. Akufuna kummanga ku South Africa, mumfuse Gerald kampanikiza. Ndinalankhula mawu namwimbira Gerald kampanikiza. Boma la South Africa likufuna ndinitenge ndipite ku South Africa ndikakhale mboni yoyambana ndi Bushiri kuti nenene zimene Bushiri amachita. Ineyo makosana chimodzi chimene ndinapanga, chimene Amalawi sadzandipatsa nacho ulemu because sadziwa nchakuti ndinanena kuti ngati Bushiri ali wa ku Malawi siningayimire boma la South Africa kulimbana ndi Malawi nzanga. Siningapange. Gerald kampanikiza kudziwa. Gerald kampaniza anatenga ndalama kuchoka kwa Bushiri kuti andigule. Ndalama yake sinadutse ndi 1 million yomwe kudzandipatsa iyayi musapange zimenezo. Ndinaseka because ndalama yongula munthu wa mulandu umenewo sungampatse 200,000 kapena 500,000 kapena 1 million. Koma chifukwa cha chikondi changa mkuluyu ndinampulumutsa kuchoka South Africa kubwera ku Malawi. Chifukwa cha mawu amene nanena, chifukwa cha Gerald kampanikiza akudziwa chimene ndikunena. At the end of the day, Bwana Bushiri, ndikuuze lero, I know you mumaonera zimene ndikunena. Nthawi zina mwina simuonera ndizano zimenezo. But at the end of the day, mukakhala pansi kumene mwakhalako, ana onsewa mukusewera nawo mupanga nawo phadawa kunalibe kale lija. Kunali ine Grigore Walusungu. Kwabwera ana mbuyomu mwasewera nawo mwapanga phada apita. Palibe makamba za inu chifukwa chokuti mmaopseza. Ngati pali munthu amene alibe mantha ndi ineyo. Ende ndimakupatsani ulemu, ndimakukonda ndi kwa basi. Ndinanenapo mbuyo ndikubwerezanso mawu awa kuti Mulungu anakuyitanani. Komano ine anandiyitana inu asanakuyitaneni. Nimalakwitsa zambirimbiri. Koma musazapange masewera omandilankhula ngati ana amene maseweretsaja. Aja wamauza zochita aja. Ine ndi wina. Ende ulemu wanga sopusa. Ulemu wanga ndi wopatsani ulemu weniweni. Mumatenga ti mamiliyoni kuwapatsa nyamata, kuwapatsa kuti, and you forget amene mwachuka nawo padzana. Ana amene akuzunzika mu nzuzu, amene munatenga kale ine kulibe, akuvutika. Bwana Prophet, akuvutika anyamata anu amene munayamba nawo. Amene sakudziwa pamene panachokera ndalama zanu, amene sakudziwa pamene panachokera chuma chanu, koma anali nanu, akhala nanu closely. Mukucheza ndi ana alero okuti mukatuma amapanga chimene mukufuna. Kuwatuma kuti achite china chake cholakwika mpaka na ineyo osapezekanso akhoza kupanga. But at the end of the day ndikuwuzani bwana. Ndikutchulani bwana chifukwa muli nkanthu, muli ndalama. That's why I'm saying bwana. Koma if I wanted to talk to you bwino nditakuwuzani kuti bwana Mulungu anakupatsani mphatso
ene mphatso yo ndi kuti muthandize anthu ambirimbiri osazikundikira chuma chija panokha. You can drive a Rolls Royce, you can drive a Bentley, you can have a private jet even if you don't have it, but that's not what God wants. Mulungu sakufuna kuti machalichi anu adzadze. Mulungu akufuna kuti anthu amene wakukhulupirira nawo, wakusankhani kuti mwayang'anire mosamala, chifukwa pa mapeto ake mudzapezeka kuti inuyo ndi amene mwatsala, onse mwatumikira apita. Kaulendoka ine ndimatukwanidwa nako chifukwa cha zisankho zanga, but at the end of the day you know who God is, and osamuseweretsa. Si mwana ambuye si mwana. I hope you understand me, sir. I hope you do. I pray you do. Pale anthu ena ake amubwera kudyerani, mwagulira tamagali moto, ndikambe mawawa, ndikhululukire koma ndizoona. Mugwire timabere pang'ono. It doesn't matter. Ndi thupi lanu, koma thupi lanu lisapange cancel zimene uzimu wanu uli. I chose to leave that platform chifukwa chakuti munaonongapo anthu anu kwambiri. In your quest to serve God, you lost the essence of God. In what way? Chimene Mulungu akufuna ndi chani? Chimene anakuyitanira ndi chani? Chimene akufuna anthu ndi chani? You lost it. Ambirimbiri, not only you, Prophet Bushiri. It's not only you. Kuyambira Yuba Angel andi message yabwino kwambiri. Ndisakunamiza natsogolere. And then you connected to Pastor Chris. Amene ninkankonda kuyambira kale. Amene ninapemphera chalichi yake. Ndinakhulupirira. Kodi mwakumanaso ndi Pastor Chris. At the end of the day, I realized kuti nonse is just a simple syndicate. Imene mugwiritsa ntchito dzina la Ambuye Yesu kupanga ndalama. Mutakoninyoza, mugwiritsa ntchito anyamata anu, oti apange makomenti onyasa, oti akumbe kalilanga lonyasa, mugwiritsa ntchito amenewo, koma no simungandi sinthe chimene ndanena. Chifukwa simply chimene ndanena nchiona. Ineyo mmene Ambuye amandiyitana ndi zaka 10, amene akundidziwa ndamwamuwa kusiya, kuyambamuwa kusiya, kutani kusiya. Ndamukana Mulungu kwa nthawi yayitali ngati yona. Kukwera bwato nkukamira, kukwera bwato ukamiranso. Koma inuyo munandziwa Ambuyeyu, ndipo munandigwiritsa ntchito yokuti dziko likudziweni. And I regret that kwambiri. I regret that. At the end of the day, nimadziwa kuti Ambuye anakuyitanani, koma kuyitanidwa ndi kutumidwa ndi zinthu zosiyana. Aliyense mkhristu anayitanidwa, koma ndi ochepa anatumidwa. Chifukwa kutuma ndiye kuti akupatsa buku kapena mchingerezi nganena kuti
mandate yoti upite ukasinthe zinthu. Now when he gives you that mandate ndikuphunzitseni ana inu mukuti maprofeti lero amutaonera zambirimbiri kuti ayawa anagwa wanatani, ndikuphunzitseni. When God calls you, that's all right. Mungu amaitana audience. But when God sends you, akakuitana amayenera kuti akutume. Ndepali anthu ambirimbiri adzituma okha. Adzituma okha ambirimbiri. Kungodzituma ine ndikumva ichichi muzimu ndipange chakuti mwadzituma nokha malume. Sit down. That's why all of a sudden tikumva kampingo kadzuka hapo. Awa ayambana nauja atsegula kampingo kawo. That's the problem in Malawi and all African countries. Everybody wants to open their own church. Ngati mbusa amakanika kupanga release mwana kuti akapanga utumiki. Utumiki ndi mpingo ndi zinthu ziwiri zosiyana. Utumiki it's a mission uwena kwakwaniritsa chimene Mulungu ananena kuyambirira kudzera mwa Yesu Kristu kunena kuti kalalikire ndi kwa anthu onse, anthu osatembenuke. Charity ndi kuyesetsa kwayika anthu pamodzi adzipanga zimene iweyo ukufuna, zimene mpingo wanu ukufuna. That's church. Church is a religion. Missions, Christ himself is a mission basi. Kaya mukane, kaya mulole, ndilibe nazo ntchito. Ndilibe nazo ntchito pang'ono. You have done this kwa anthu ambiri. Inu maprofeti inu mwanyenga ana ambirimbiri, to the point yokuti mwanyenga makolo awo kufika pokuti kunyenga kwanu ana awo sakuona ngati vuto, akuona ngati ndi utumiki. Azikazi anu amadziwa. Nawonse maprofeti inu. Azikazi anu amadziwa chizimba chimene munapanga choti mudzikhala busy kunyenga nawo. Amadziwa azikazi anu kunena kuti simungapite pagome osanyenga mkazi. Nde kuti prophecy sakatuluka amenewo. And you know that what I'm saying is the truth. Nde chifukwa chokuti you want power too much, mukufuna mphamvu too much, mwasemphana naye ambuyeyo pa mphambano apo, chifukwa ambuye alibe nazo za mphamvu zanu. Chifukwa chakananena kuti si mphamvu si nkhondo koma ni mzimu wa ambuye. Kufika pamene popo Mulungu anafika poto pananu ponena kuti yesetsani kupanga zimene mufuna kupangazi, koma mupanga zimenezo koma nawo si mphamvu si nkhondo, sikuyambana kulimbana, koma ni mzimu wa ambuye. Akafuna kuchita chinthu amapanga yekha. I know you can't like me. Simungandikonde. Ndipo ambiri mundida chifukwa chokuti mwanamizidwa ndi anthu awawa, mwanamizidwa ndi maprofeti. Sikuti munthu akakuwuzani kuti dzulo munadya nkhwani kapena mbatata kapena mwakuti ndiye kuti ali ndi yankho la vuto lanu. Maprofeti amatha kukuwuzani vuto lanu apo ndilakuti koma pamapeto pake samapanga solve problem yanu. I've never seen one prophet mwina mundiuze amene mumapita mwa maprofeti ino kuti prophet wakuti anapanga solve problem yanga yakuti atandiuza problem yanga.
atakuuza the spiritual husband, let me pray for you. Kuyala manja. It is done. It is done. Amene ujayo ndo wapa screen. When you are dealing with God, it is done. Amene ujayo rabota. Because kaendeloe ndi yankhe amene amayankhula ma prophet amati, should I go deeper? I should go deeper. Kapena atu. Maybe I should go deeper. Satana ndiyambire pamwamba penipeni kumatsika. Satana akafuna kukunamiza. This is what it does. Let me be very candid with you. Pali azibusa kapena anthu ochiritsa amene amakupempherera munthu kupanda kuchira. And amene ajawo samakuchiza. Like ineyo muchitsiro wanga onsewu kayani mowa wanga onsewu, the one gift Mulungu anandipatsa ndi kuti ndipempherere munthu achire. Like that. Mpaka na muchitsiro wanga mwewo. So I'm telling you something about the spiritual mysteries zakuya zimene Mulungu anakonza. Ngati munthu afuna kupempherere, choyamba munthu yo should have a higher level of spirituality kuposa iwe. Komanso chiwanda chimene chili mkati mwako, mbusa akupemphererayo akhale kuti ali ndi a higher degree, a higher level of spirituality, of prayer than chiwandacho. Because sumatulutsa chinthu chopanda mphamvu mkati mwa munthu. Sizimatheka. Sungatenge chipona Mike Tyson nkumugwira iwe nkuntulutsa, iwe ulibe mphamvu zokwanira kuntulutsa Mike Tyson mwa munthu. Kaya zamveka bwino. Now most of our prophets and pastors akukhala muzigololo, akukhala akupha anthu, akukhala ma business yogulitsa chamba ndi ma drugs ambirimbiri. All over the world, msanamizidwe. Ambiri wasakulemera wamba, akulemera chifukwa chokuti it's either kugulitsa ma drugs kapena kugulitsa vanthu. Anatsika nang'ono. At the end of the day, ndekuti zitsiru zina zake zimakonda kuchemerera. Kuchemerera basi. Pano pamene zina zapanga comment pompa. Zambirimbiri chifukwa chokuti ma prophet awo amapatsa ndalama kuti apange back. There was a time nimampanga back prophet wina wake mbuyomu, and ndimakhala ndi account 80 pa Facebook ongonyoza anthu kwa panga counter. I invented that. And ma prophet ena Zambia, Zimbabwe, Chani, Ghana anazitengera zimene zonse. And nimalapa nthawi zonse kwa Mulungu nena kuti ndinalakwitsa kuyambitsa chinthu chimene chikuononga ambiri. Mind you, this is not about money. This is about the truth. Ndiye ndiloweno mwakuya. The syndicate goes deeper than you know. Ndinenso. The syndicate goes deeper than you know. More than you abusa muonera pano. More than you amene umadziona ngati umapita kuphiri nkukapemphera nthawi itali Mulungu nkukumva. The syndicate imene Satana anapanga dziko lapansi, it's more than you. It's more than church yanu. It's more than azibusa anu. It's more than your prayer life. There was a time now anthu kunena kuti deception amene munapita kwa class
Deception is a little truth mixed with a little lies. Kama niva kachilungamo pang'ono kophatikizana ndi bodza pang'ono. Now, deception is very, very difficult to detect. Deception is very difficult to detect, especially ngati munthu uyo umankhulupirira. Ena ake theologian yonse ndikuonongera ndipompa mundikhululukire. Ena ake theologian itchera panopa. Deception is a lot of truth with a few lies. Pamaso pa Mulungu, truth with a little lies is a lie. Okay, now let me expound it. Yesu analira. Verse yodziwika wambiri mu Matthew 11. Yesu analira. If the devil comes to you kukulalira verse yomweyo amakuza kuti Yesu analira chifukwa chokuti analibe pogwira. It sounds very good and very, very spiritual. Yesu analira chifukwa analibe pogwira. Yesu analira chifukwa anati Atate mwandisiranji. At the end of the day, zikumveka bwino kwambiri. Yesu analira, Atate mwandisiranji, Ambuye mwandisiranji. At the end of the day, Yesu amanena kuti mwandisiranji. It doesn't mean akunena kuti Mulungu wamutaya. But he knows wanyamula machimo a dziko lonse lapansi, and the chimo ndi Mulungu is a separating line. Pamene popo Mulungu sagwirizana nazo. It's that simple. And Satana amadziwa. The same thing Satana abwera mu munda wa Edeni, amene akudziwa chikhulupiriro, akudziwa chimene kunena. Satana abwera mu munda wa Edeni atamuyankhula Eve, Hava, mchichewa. Atayankhula ndi Eve, ananena kuti kodi Mulungu ananena kuti chakuti. Pofunsa Satana kuti kodi, he was questioning chimene Mulungu ananena. Hava muchitsiru wake, I'm sorry to say so, muchitsiru wake anamuyankha. And pali this mentality imayenda mu Chikristu unena kuti Satana alibe mphamvu, alibe nzeru, sadziwa chilichonse. I will tell you today, Satana is more powerful than most Christians without Christ. Ngati mulibe Yesu, mulibe mphamvu zolimbana ndi Satana, musavutike. Completely nothing. Eto, ndende bwerere notsopano. Ninapita kulalikira. Let me go back here. Mukundimva makosana. Kumalawi umphawi unatipweteka. Mmodzi mwa anthu ovutikitsitsa kumalawi kunali ineyo. And chimene chinandilowetsa kwa maprofeti chinali chimenecho. Chonena kuti ndimafuna moyo wina wake, ndimafuna ndalama, ndimafuna kufanana ndi ena ake. Now because of that, ndinadzolowetsa mavuto okuti profeti yonse zimankhudza koma pakati pa ine ndi Mulungu. Ndimafuna moyo olemera, ndimafuna moyo opita pamwamba, ndimafuna moyo okuti zinthu zindiyendere. Koma zikapanda kutero, sumapanga blame prophet yo, sumapanga blame abusawo, you will begin to blame Mulungu. Kuti munanditengera pano. Because ngati pali Kristu amene ali wanzeru, you don't do anything without God knowing. Muza Ambuye, ndikufuna ndipange chakuti, ndikufuna ndijoinane ndi wakuti. Nditauza Ambuyewo anandiuza, palibe pamene nena. Then I was quiet. Ndakajoina kumene kuchi. And I'm sorry, Prophet Bushiri, don't get me wrong. Nimakondani. Kopya.
mumfunsa ambuye akuwuzani ndimakondani kwambiri. But I'm saying the truth. When you connect yourself pamene mulungu sakufuna, that's a very big mistake in moyo wako. You end up frustrated. Ngati upanga utumiki, you end up frustrated. Anthu opemphera ndayankhula nanu kwambiri, ndiyankhule ndosapemphera. Madala adona ndikuwuzeni chimodzi, ine ndi mamamuwa and at the end of the day, mowa wangawo, it doesn't make God any smaller. Sakumpanga mulungu kukhala opusa kapena chitsiru kapena wang'ono. Chisankho changa. At the end of the day, ubale wanu ndi ambuye means a lot to me more than chimene munganonetse pamaso pano. Awa amavala makulala azibusa, pepana azibusa, amene amavala makulala, amene amakweza mmanja mmwamba nkumapemphera, amene amalambira kuposa inu, doesn't mean they are better than you. Baibulo linanena, endi ndinene chilungamo. Oyamba azakhala otsirizira. Otsirizira azakhala oyamba. Do you know why? Do you know why? Do you even know why? Kusakhulupirira kwako sikupusa. Kupusa kwako suzoba. If you cannot ask God why, if you cannot ask God what, then your Christianity is vain. Opanda ntchito. Ngati mulungu sungamfunse chifukwa kuti ambuye zimene munena zifukwa chani, akhristu ambiri anangogontha ndi mantha amaona ngati mulungu kumfunsa kuti why ndiye kuti alakwitsa. No, ask God. Munduza izi chifukwa cha sangangoyika mulungu chimutu chanucho ndi ubongo chambiri ngati chimenecho kuti musamafunse mafunso, kuti chibongocho mudzingotigwiritsa ntchito kugulitsa matemba, kugwira ntchito. No. God is not like that. God is not stupid. God is not mad. God is not stoic. Mulungu anakupasani kabongo kuti muziganiza mafunso, muzimfunsa. Anabwera mawu ena ake m'Baibulo anati, let us reason. Come, let us reason together. Come, let us reason together. I think it's Isaiah 41. Come, let us reason together. Ngati mulungu anafika poti tabwera tikambirane. Ndio ina kandinamize kuti iyayi zimene kupanga no. Mulungu anena kuti tiye ndikhale pansi tikambirane. Akuti ena akakuti asipeko gama, akuti ndino achitsiru ino. Ayi ambuye akudalitseni amwene. Achitsiru ndi amanu. Anakuberekana opanda maganizo. Anangozindikira mutabadwa. Uzangozindikira kuti paleka mimba apa. Panalowa chani pa mtumbo pa. Zikomo. Honestly, ndinene zoona. At the end of the day, ngati mulungu suzampatsa mafunso, iwe ndi chitsiru kuposa munthu wina aliyense. Kuposa amene akuchimwa daily, iwe ndi kape. Because the faith is not the absence of reason. Faith is not the absence of reason. Chikhulupiriro sikuti usiye kuganiza mchichewa. Don't lose your faith just because, don't lose your reasoning power just because ufuna kukhulupirira china chake. Because every day of your life, kutenga mwendo wako ndikuyendetsa kupita patsogolo, that's faith. Kutenga spoon kapena fork kudya chakudya kuika mkamwa mwako, that's faith. Everything you do
That's why manena kuti a second without faith is death. Because everything you do using your body is by faith. Ndichoke kumeneko ndipite ku Israeli. Mundikhululukira ndilowe ku Israeli. Amalawi mundikhululukire. Ndakulankhula za utumiki, ndakulankhula za chikhulupiriro. Ka Israeli akaka mukunena kuti ka Israeli ka. Si Israeli yayi. Pali nake okonda Mulungu kwambiri, akuzona opemphera kwambiri. Israeli uyu akunena Americayo. Israeli uyu akunena amene wakunena kuti Israeli uyu akunena ali ku Ulayayo. Ngwabodza. Israeli amene timadziwa ife, nkhondo zake zinali zolimbana ndi anthu amene atenga malo awo. Ndiye 1948 Israeli amene tikumuona panoyi anapangidwa 1948. Yesu Kristu ndi bambo ake Yosefe ndi mayi yake Maria atakungidwa, atavutika, what did they do? Afuna abadwe Yesu, anathawira ku Egypt. Anthu amene anali ku Egypt nthawi imeneyo, fufuzani, pitani ku history, osamangotenga zinthu za lero. Go back in your history. Analakuda kumene athawira Yesu. Kodi mzungu angathawire pakati pa anthu akuda ndikuwabisala? Zabodza. Yesu anali Myuda ochokera ku Africa. Enake andiletsabe yayi inuyo munasokonekera, munapenga, munayamba kumwamowa. I'm telling you the truth. Munayamba kalekale ndini zaka 12 amene akundidziwa bwino mwina kudziwaso. At the end of the day, tidana ndi zinthu zambirimbiri. Israeli imene tikulimbana naye pano njabodza. Iye anapanga ndi ma Americans kuti ayike ko anthu awo amene amayendesa chuma cha dziko lapansi, ma Rothschild, ma Rockefellers ndi ma president athu amene ali ma 33rd degree a Freemasonry. Mukudabwa chani ngati simudziwa? Palibe president anakhalapo dziko lapansi without being a Freemason. Mundikhululukire ma president enanu amene munakanisitsa zimene zija mpaka anakuphani. Tili naye mmodzi ku Malawi anaphedwa chifukwa makana zimenezo. Tili naye wina Magufuli ku Tanzania anaphedwa chifukwa makana zimenezo. Tili nawo ma president angapo odziwika bwino anaphedwa chifukwa zimenezo. Gaddafi anaphedwa chifukwa kuti amathandiza anthu ake. Alipo ambirimbiri anaphedwa. But because Christianity teaches you to be passive. Chikristo chimatiphunzitsa kuti tikhale anthu odekha, tisafunse mafunso. Chomwe mwanena Mulungu ndi chomwecho. Can I please say these words? What the F? Mulungu amene analenga ubongo akanena kuti musafunse funso. Mulu wakugwira. God always expects you to say something, to ask a question. Mukamfunsa funso amamva kukoma. Because palibe student kapena munthu amene ali mkalasi amafunsa amakhala mkalasi mpaka na period yonse osafunsa funso nkumvetsa zimene zikuchitika. Zosatheka. Nde kuli kavuto kena kake ku Malawi kulemekeza anthu achuma. Bige. Bwana. Munthu uyu koma uyu koma katundu uyu. Akatulusa
5,000 kwacha 10,000 50,000 100,000 1 million kupatsani, then you think kuti munthu wapanga zinthu za nzeru. And that's the biggest problem imene tinayo kundale ku Malawi, because at the end of the day anthu amene tikuwapatsa ulamulire pa moyo wathu ndi anthu amene akupanga ndalama kwambiri, and these people they're in the government, every government. Ine ndo DPP, aliyense amadziwa ndinowa DPP. Kumanoka DPP kupanga uchitsiru, trust me, ndilibe mawu oyamikira. Kaya DPP kupanga uchitsiru ndalebwerenzanso, ndilibe mawu oyamikira. Because I don't think ku DPP pali amene anganene kuti sakundidziwa ine kapena sitidziwana. Ndizabodza zimenezi. Madam Getu Muntharika, you know me. You know me better. Peter Muntharika, you know me better. Ben Piri, you know me better. Mene malimbana ndayi na Richard Chimwendo Banda. I'm not stupid. Nimafuna kuti izi zinthu zisinthe. You know me better. Ben Piri nthawi imene mmagulitsa ma jacket, ma suit. Actually, so I think nini ngongole yanu kandi ndi 25,000 kwacha. Muifuna kapena simuifuna. I think ya jacket imodzi imene sina kupatseni. At the end of the day, don't act like sinimadziwana Amalawi. Because nthawi imene mmafuna mavoti tinakuthandizana. Nthawi imene mmafuna kuti boma libwerere chipani chibwerere mboma tinakuthandizana. Nde ifeyo si anthu aja kuti tikutameni. Beni tinakumana pa 47 sector 3. Mamadalo podyera paja. Tinacheza koma tinacheza mochepa. Why I nakupatsana muono amene uja? Because inuyo Ben Piri mumadziwa kuti ine kukavale naononga, kaya naononga mwana wa munthu kaya ndi chani ndibe nazo ntchito. Ben Piri, you know exactly why sitimacheza se. Iwe ndine siticheza chifukwa chokuti ndimakudziwa. I know you're Minister of Local Government. Actually, I'm coming to Malawi in October. I know Mukito is Minister of Home Affairs. You have the power. Yomuza Mukito kuti akulu akamatsika pa airport muamange. Komano chilungamo sichijeka. Ndinalankhula MCP kambirimbiri. Nthawi imene Dr. Lazarus Chakwera amalowa pa udindo ali mbusabe, ndinalankhula kunena kuti nauza Amalawi nasama ndimva ndimanena kuti Amalawi munthu uyuyo ayi. Ena ake Kristo anzanga anandiuza kuti kulakwitsa. Tiwena kuvotera mbusayo. Nauza ndati ayi. Dr. Lazarus Chakwera is my father. Dr. Lazarus Chakwera is my pastor. Dr. Lazarus Chakwera ni munthu wa Mulungu. Koma pa president ayi ndinakana. Anthu anakuyanane. Iwe ngati Mkhristu wena usapana ayi Mkhristu wake sine ya. Nde ndikunza so ino wa DPP. Kunena kuti tima mafia atanu mwasunga muchipanimo. Tima mafia timene timasunga chipani for some time. Kumaoneka ngati anthu tima mafia nditu. Tindira nyamata awo amapha anthu kumatani. I'm telling you the truth. If you don't remove those tima mafia atu in our party, in our DPP, you are making a very big mistake. Muwapatsa mphamvu nditchule dzina limodzi kapena awiri. Because ku MCP kulibe munthu amene angayimire MCP pano kuwina. Pepana MCP.
atupere muluzi ukamakhala pene ulipo, you know I know you, ndakupanga interview kangapo ma wireless, you know what I'm saying. Mphanga ndikuza mphanga lero mawa ndzakuzati bwana, koma lero ndikuza ni mphanga atupere muluzi. If you do not play your cards bwinobwino panopa udzipweteka. Atupere ulibe mbiri yonyasa in Malawi. Atupere ulibe mbiri yonyasa ku Malawi. Ndikukuuza kaya bambo ako has got some things zimene anthu amanena against him. Atupere muluzi, you don't have anything kuti anthu angaluze. Now akulu atupere, you remember when I was at Capital FM, when I interviewed you, that interview, mnandipempha kuti tipangeso interview kachiwiri nakana. What I'm telling you today, abwana, if you want to get into the presidency of Malawi, the problem with the presidency of Malawi, it's because it has been manipulated over and over again. Mundiyankhule pambali ndikuwuzani, it has been manipulated over and over again. Amalawi nake sangamvetsetse zimene ndikunena palero. Komano upresidenti wa Gwanda chakwamba pepani kaya ena ake afuna kuti anditengere ku court, I don't know. Gwanda chakwamba anawina, koma Gwanda chakwamba anapwetekedwa because analibe ndalama. Analibe ndalama. That's why anthu mnampanga tagi kuti aya kupenga, ife munatiuza kuti tikupenga. Kupenga ndikumeneko paja munthu akauza chilungamo Malawi mmata kupenga. Munthu akakhala ndi ma Rolls Royce ene zimagamo zopuma ndi mmati yaya ameneyo ndi munthu, kumwe akuba ndalama kusimu kudziwako, koma mungoti yaya amene ndi katundu. Amalawi zitsiru ife, zitsiru. Munthu amuchotsa dziko lina lake, waba wanyenga tiyana ting'ono wapanga zakuti kubwera ku Malawi iyayi, koma iwe bige uje tsiru agalu pusa eti. That's very stupid. And every Malawian, every rational Malawian amapita kukapanga accommodate zitsiru ngati zimenezi. Zitsiru ngati zimenezi kwezi panga accommodate kumati yayi. Can I say something? Fuck uyitsiru. Amene akuti mowa simadzika yandichani mukulakwitsa, because ndikuwuzani chilungamo one by one muli ni mavuto. Ife mowa timamwa daily, mowa sinakhalepo vuto. Pala Malawi nake amaona kuti yayi, akumanena kuti ati mowa maudzonda kula apitani mmakukamo mukafunse. Ine mowa sinaudziwa lero, Yesu nadziwa mochedwa, mowa naudziwa kale kale. Unandi kuti uchitsiru wanu umene mukupanga
aliyense akangoyankhula cha nzeru ku Malawi, na Madingo akhale president, Bushiri akhale president, mba uchitsiru wanu umenewo. In as much as Namadingo is my young bro. Yeah, chilungamo sibodza. Olala chuka kwambiri kuposa ine. Ni mwana mwachidule. Chifari munthu akachuka doesn't mean kuti akhale mtsogoleri wanu. Winigo akachuka. Winigo is my very good friend. It doesn't mean akhale mtsogoleri. Kodi wina ndani? Kodi Alexius Kamangira ulipo? Alexius is one sharp and very important asset ku Malawi pano pa. Akulu siru ndikuyamikira ne fund kuopani yayi, sindikuopani. You know I respect you. No kukonda mpanga. Unakukula ndevu. Honestly, it doesn't mean kuti ndikuopa. But what I'm saying, my brother, your approach to Malawian judiciary and corruption, it's very good. Komano the problem ndisakunamize. Amalawi amene akufuna zinthu zitasintha ku Malawi ndochepa. Ndochepa amene. You can try Alexius. You can try any lawyer. I know lawyers and a half. Kuyambira iweyo ndiazi zako. I know all the lawyers. Nduze lawyer uti amene sinamudziwa. Amene sinimacheza naye kuma naye mowa. Lawyers can never make money in Malawi. Fuka Malawi go sauka. Ndalama yake economy yake imeenda mopusa. They can never make money apart from corruption. No Malawian lawyer can make money, easy money, and very legitimate money without being corrupt. Show me one. Show me one. Don't tell him what. Uncle Davis, kajere sorry, sinuna inuet. Ase onenzanga ase. Kumaso nawo kwa makazopusa ndiko yankulara pompano. I love you, man. Edgar, I love you. Komano, Noelo. Misanjo. You okay? Kumaporo nkura basa. Kuru amba kuzola mafuta oile tsajani. Chabwino. Komano, honestly, ndinele yungamo. If you trust the judiciary or legal system in Malawi, you're only stupid. You're only stupid. Ina ndubwera Malawi Oktoba. Pajana malengeza ati. Ndine malengeza. Palina ake ankafuna kulipanga chipongo ku Malawi munakanika ati. Pano ndubwera Oktoba imwe. Mutenge fiscal police yanu ija, mutenge chani, mati chani, ma police yanu akunjawa. Interpol, and I'm coming to Malawi, October. Ndukubwera ndi Sizzla. Nimabwera ndi nimaenda kubwera ndi matandano yoimba yo akujani wako Alpha Blondie, but I'm coming with Sizzla. Amene muni number yake mfuseni. Pajamala mafuna, yeah, tione zeni mfuseni. Kaemero yake mfuseni akuzani sana. So the thing is, sama upane. Ambuya anakupasana ubao umene anakupasana baya ya lo kumeneko anakupasana polisi wo anakupasana yani it's all to save Malawi. Udindo wose mulungu anakupatsana umeneko it's to save Malawians. It's not to be fearsome. Sama kupeni. Because the moment umoba polisi ndeta mbokhala ku America kuli Trump. In Malawi it has become the same thing. Timakopa na polisi kuposa mukavala uniform yanu
ngati yaku demonstration ija ya zimakongola, timasangalala nanu timakuona ni mavala uniform. Tikumaona anu mutavala uniform, mutavala chipewa olo chipewa muchivule muchike pambali, timadziwabe kuti awa nazathu awa angomamowa. Ndathokoza amalawi tayankhulana zambirimbiri. Aka kamathandiza osayiwala ngati muli ndalama kagule ndi Jack Daniels wabwino mumwepo si tchimo. Abusa ana akakunamizani zimenezi ndi abodza si tchimo. Vuto ndi mukanyinga mwana wawo ndi tchimo ili